Phaidi hinkhe tongte tongte kaisa kothoma salaiano. O kothoma o wngkha korai tai bini malik borok kwnwini kothoma. Salsa korai race batailainani hinwi nai korai kwbangma tei malik kwbangma kasalainai phailaikha. Tai whistle tamwi rwkha, whistle tamwi rwkheno koraino twi khaichiklainani chenglaikha. Koraino khichlango bunani chenglaikha, latha bai khlaiwi, tai korai belai belai kheno doini khachiklaikha, hadulwi duphung duphung khlailaiwi. Aswkno doi thangrwrwk, aswkno burwrwk, aswkno khachikrwrwk, aswkno bini malik bono burwrwk khaio. Hakhe thangwino khoroksa borok jidi kha, jidiwi bono proshno khlailaikha, "Nwng bahai khe aswk o korai bai khe nwng first bahai khe thangwi mankha?" hinwi swngjak phuru khe bo sakha, "Ang ani koraino belai belai kheno torture khaikha, belai kheno bukha latha bai khlai khichlango. Bo dorwrwk, ang teibo burwrwk khlai se bo. Bo sa ano tini first khlai talang thangma khlai," hinwi sakha. "Ang ani koraino belai kheno ang hamjago," hinwi sakha. Hinkhe chwng buini khuk, bura bwrwichwkrokni khukrogo, akhinino sinai nuknairokni khukrogo chwng khnao. Mwtairok hwnkha hinkhe chini borokno belai khe hamjago hinwi chwng samarok khnao. Tamo khe chini borokrok mwtai chwngno tamo nai, aboni mote chwng tongya hinwi hwnjago. Mwtairok chini thani tamo nai hwnkha hinkhe borok kaham wngdi, paji ta sadi, buino ta thokok rwdi, buino ta punokdi, buino ta nasiledi, buino ta musudi. Obo hairok hwnwi nai chini mwtairok hinkhe sao. Tini nukjakha kwbangma chini borokni thani tamo, abo nwng ang chwng jotto borokno saimano, chini borok tamo khe choli tongkha, abo chwng jotono saimano. Chwng mwtai samani mote da tong, nakhe nijini selfish sartokota ni mote da tong, chwng abo jotono saimalai. Tongwi maya abo chini belai kheno dukhuni bepar no hwnwi mano matter. Hinkhe chwngno jephuru chini malik je koraino sasti rwma hai kheno chini mwtairok chwngno sasti rwkha hinkhe, chwng aphuru uansukna nango, chwngno mwtai hamjagwi se sasti rwo. Karon chwngno chini lokso je suk tongmani lokso o chwngno sogwi rwnani bagwi se chini malik chwngno kosto rwmani kwlaio. Abono chwng uansukna nango, chwng kosto mankha, dukhu mankha, aphuru hwnkhe chwng kaham kheno challenging khlainai, chwng a kosto dukhuno mwnwiwino par wngwi mankha hwnkhe belaino chao. Karon kosto laikha hwnkhe se suk hwnjago. A sugo chwngno talangna bagwino chini malik, chini mwtairok chwngno kosto rwo hwnwi khao chongwi nai mankhe belaino kaham. Norok o kothomano khwnatokjakha hwnkhe like, comment, share khaidi. Tai nongni bagwi ang teibo kaham kaham khe kothoma tubui phai tongo. Tai norok ano encourage khaidi, tai subscribe khainani ta pokdi. Aswk sawino jotono hambai.